Joaquim Guzmão, a tua assunto né, relaciona uma TI-5 vítima inundação no Beto Orasne, Cidau Quetang. Orasne Proteção Civil tenta a maneira rotu a tu buca tu ir na fatim uma TI-5 no Cidau Quetang. Processo ita tenta rotu tu para botou tu para tebel reta uma TI-5. Mas bem, itamos a label de fotem punar liu, ba ida né, itamos husu itininha famílias, rebema ka família lakon karik, bele simu kondisang jane tamba itare di difícil ke tebes pari tatu berekopera awar basir bar di serbe maka sire iha informasaun katak mo taluri batasi itamu ya karena sana fatih ho itininia marinya sira karik sire halo patrulian ba maka tentas darang bele foti no entrega by família. Tuir dados ikus ilono sanu lores in Lima fulang abril tinang ne, proteção civil resista emane be mate no lakon e território Timor, causa os inundação ne, hamutu katu lores in Lima, composto si vítima nebe lakon na insenulu, no emane be mate tolo no lores in Lima. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.